Gorngv laengz zingh lorqc, naaiv se mbuo mienh nyei lamh oc, naaiv se gauh ciang Sacramento oc. Nyei muoz-doic gorx, tov mbuo baaix norm buoz bun ninh oc. Ok, laengz zingh camv. Gorngv samv-laanh jaaix, haih jitv porng saai, horngh lamh baaix jaiv bleunh, รำวงโก๊งพากันเดิน รำวงโก๊งพากันเดิน สนุกเหลือเกิน เพลินใจเพลินเพลง คู่นี้ฟ้อนงามรำเก่ง คู่นั้นฟ้อนงามรำเก่ง เพลงโยกโยกสองงามอรสร mienh camv. Ok, longx hnyouv nyei, nduov nyei, hnangv naaiv. Laengz zingh, laengz zingh nduov, Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ninh zeix mbuo njiec baamh gen daaih, mbuo yietc zungv maaih maengc naaiv baamh gen. Liuz laengz zingh mbuo, mbuo gorngv yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv, yaac maaih baamh gen nyei hnamv. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo kungx mingh cuotv ceng Tin-Hungh oc. Liuz ih zanc naaiv mbuo maaih baamh gen nyei hnamv, mbuo daaih naaiv hoc mv dauh nzuiz nyei cuotv seix hnoi, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen dauh dauh maaih wuov cuotv seix hnoi oc, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz ninh heuc yie daaih cenv dien nzung, mv baac yie zungv hiuv duqv haaix nor cenv duqv mingh zungv hiuv. Liuz, gorngv yie cenv dorngc nor, mbuo ganh yaac bun nyungc jaav yie oc. Liuz nduov, tov Tin-Hungh ganh yaac beu jienv mbuo yietc zungv daaih nyei mienh, nzuonx yaac baengh orn, daaih yaac baengh orn, laengz zingh. Yie torn dien wuov nzung nzauv daaih bun mbuo haeqv mbuo oc, laengz zingh oc. Tin-Hungh aac, zeiv tin aac, youc zeiv deix oc, zaangc zeiv zeiv tin oc dorngx. Yie zeiv oc, naaiv ziouc zeiv cuotv naaiv maah, mienh naaiv zorqv tin ndie oc, nqoi loz-kuaax ginv daaih loh, mienh baamz oc, naaiv gen oc. Bun yie mbuo zuangx mienh aac, youc maaih cuotv seix mienh oc. Bun yie zuangx naaiv mienh nzoih duqv oc, naaiv biouv. Jiem mienh aac, nziex mienh aac, cuotv seix mienh oc, zungv duqv loz-zien aac bun. zanc maiv zuiz oc. Ok oc, nduov nyei, mbuo yietc zungv mbaix buoz bun taux naaiv nduov nyei muangx yienx gouv oc, maux duqv nzung kuh muangx haic, mbuo yietc zungv mbaix buoz bun dangh ninh oc. Ok, bun hnyouv qaqv mbuo yaac ceng duqv kuv nzung buangh taux mbuo biauv-ziouv. Nduov nyei zanc yie duqv haiz fienx ninh mbuo nyei birthday girl gorngv nyei zanc norm coc ninh horpc jiex daaih nor ninh haiz bangc norm coc daaih gorngv waac bun taux mbuo yietc zuangx kuv kaeqv mienh muoz lorz haiz ninh oix laengz zingh meih mbuo nor. A'nyeic yietc zungv meih mbuo mbaix buoz bun taux naaiv yienc liemh ih zanc norm coc oc, ninh gorngv waac bun taux mbuo buangh taux meih mbuo oc, yietc zungv oc. Ok, a'hneiv nyei mbuo daaih naaiv se benx zuqc ninh nyei birthday hnoi mbuo cingx daaih duqv taux naaiv. Hnangv naaiv ninh gorngv liuz waac naaic nor, daaih yie mbuo bieqc ndau wuov cupcake lo haic, meih nyei fu'jueiv dorn-mbuangz lo haic, yie haiz yietc zungv aav dangh faaux ndau oc. Meih dorn meih sieqv lo haic, mbuo birthday mbuo family lo haic, aav dangh faaux ndau daaih. Nduov nyei, nziex gux ninh gorngv liuz waac nor, meih mbuo yietc zungv daaih tengx jienv faaux birthday nzung bun ninh oc. Ok, naaiv nyei ninh bun wuov nyei birthday girl buangh meih mbuo yietc zungv. Yie haih gorngv lorqc, yie tov zuiz oc, mv baac yie tov zuiz gorngv deix. Yie ganh maiv gunv wuov nduqc dauh m'sieqv dorn, mv baac yie laengz zingh meih mbuo yietc zungv daaih houc yie, mv baac yie haiz nduov wuov nyei norm ziouc naaiv gorngv waac se aqc nyei oc. Nduov wuov nyei waac naaic se mbuo yie ndiev se haiz hnangv cuotv gorngv nyei, mv baac baac naaiv nor mbuo daaih haiz nduov wuov aqc nyei, haiz gorngv cuotv, mv baac yie laengz zingh wuov mienh muoz muoz-doic yietc zungv. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic yie laengz zingh nyei dorn mbuo nyei mbuangz mbuo. Da'nyeic yie laengz zingh nyei nauz mbuo nyei miangh mbuo yietc zungv. Hlo hlo faix faix yie mv gunv, yie mv haih zanc duqv mbuox gorngv jienv mingh. Mv baac yie gorngv taux, yie laengz zingh taux nyei nauz mbuo nyei miangh mbuo, caux jienv nyei muoz-doic yietc zungv oc. Yie mv haih zanc duqv gorngv maaih nyei muoz-doic naaic, yie buatc yiem go nyei, maaih mienh daaih camv nyei, aav dangh yie mbuox wuov ninh mbuo gorngv waac mienh bieqc gorngv deix, mv baac yie ganh yie haiz se zuotc mv duqv gorngv, se haiz nzauh nyei. Meih mbuo buatc yie hnangv naaiv mv baac mv nyei hnyouv naaic gengh se haiz nzauh gorn mv hiuv duqv. Mv baac yie buatc mbuo mienh camv nyei daaih houc yie, yie zuqc diev jienv oc, yie zuqc diev jienv norm ziangh hoc caux jienv meih mbuo zuqc zoux muonh nyei. Zoux muonh nyei yie haiz, yie nyei hnyouv naaic yie haiz faam-fei lungc nyei. Mbuo ganh mangc ndau ndiangx-normh oc, ndiangx-normh nziaaux buonc wuov, daaih haiz heuc mingh bung heuc mingh bung nyei, haiz nzauh gorn mv baac yie mv gunv norm ziangh hoc naaic yie oix zuqc diev jienv longx nyei hnyouv, longx nyei ziangh hoc. Yie gunv nyei maa, nyei dorn mbuo nyei mbuangz mbuo tengx yie mbenc nyei, caux se nyei daaih houc yie mv baac yie haiz maiv oix zoux hnyouv bun bun ninh mbuo oc. Yie haiz haiz nzauh mv baac yie zuqc zoux hnyouv njien-youh nyei bun ninh mbuo, ninh mbuo tengx yie zoux. Mv kang jangv maaih ninh mbuo kouv nyei oc, ninh mbuo tengx mbenc duqv kouv nyei, zoux duqv kouv nyei. Mv baac yie haiz zuqc zorqv nyei hnyouv naaiv, yie gengh haiz zuqc zoux bun ninh mbuo naaic baengh orn njien-youh nyei. Yie maaih meih mueic mv baac yie zuqc siou jienv norm ziangh hoc oc. Yie haiz haiz nzauh mv baac yie mangc buatc mbuo ziex dauh mienh muoz cien-ceqv daaih houc yie. Yie mv oix ndiev meih mueic bun meih mbuo geh. Yie norm ziangh hoc naaiv yie nzauh gorngv mv baac yie zuqc nyienz jienv nyei meih mueic bun meih mbuo. Yie laengz zingh haic. Yie ih zanc yie gorngv nzengc mbuo naaiv mv baac yie zuqc mv duqv gorngv. Yie tov laengz zingh nduov wuov. Yie tov laengz zingh jiex nduov wuov muoz-doic nyei eix mbuo nyei uv mbuo, uv miangh mbuo, eix miangh mbuo, yietc zungv tengx gapv qaqv tengx jienv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh. Zoux gorn nyei eix yaac nduov wuov ninh yaac mv longx bieqc morngx nyei, mv baac yie haiz cietv zorqv beiv yie nyei, mv baac yie haiz maaih hnyouv naaiv yie haiz zorqv mienh muoz daaih mangc oc. Yie hnyouv ndongc haaix nzauh mv baac yie zuqc bungx ngaengc hnyouv nor, ziouc yie zuqc zoux njien-youh nyei. Weic zuqc yie zorqv daaih nzauh haic, yie nyiemv nor dorn nyei dorn mbuo nyei mbuangz mbuo naaic, ninh mbuo maiv maaih baengh orn oc. Yie haiz nzauh haic norm ziangh hoc mv baac yie tov zuiz njiec mbuo mienh muoz cien-ceqv yietc zungv. Duqv hnangv taux yie gorngv waac dorngc oc, yie gorngv mv zien, mv baac mbuo guangc nyei zuiz, yie bun yie muoc tengx yie gorngv deix oc. Yie maiv haih gorngv nyei oc, mienh muoz. Laengz zingh haic, ih hnoi naaiv se mienh nyaam nyei birthday, ninh duqv 70 aqv. Ndau wuov ih hnoi yietc zungv ninh nyei fu'jueiv weic daaih tengx ninh jiex ninh nyei birthday wuov norm ninh nyei cuotv seix zipv. Yie mbuo yietc zungv daaih houc mienh camv, laengz zingh mienh camv. Yietc zungv daaih houc ninh yiem go yiem fatv. Yie laengz zingh haic nyei nyaam naaiv. Yie mbuo muoz-doic yaac mv yiem, maaih ninh ganh, ninh yaac ndau wuov laengz zingh ninh maaih ninh muoz-doic camv, nauz doic camv nyei, muoz-jaa bung camv, yietc zungv daaih tengx jienv ninh mbenc houc ninh wuov norm zipv naaiv. Yie yaac haiz hnyouv mbun nyei, yie mbuo mv bung muoz-doic yaac ganh mv maaih yietc dauh aqv, nyei gorx yaac mv yiem aqv. Yie maaih naaiv nduqc dauh nyaam hnangv. Naaiv horpc zuqc ndau wuov oix zuqc daaih tengx jienv ninh nzengc, yaac oix zuqc tengx ninh mv baac yie yaac daaih mv haih tengx, yie ganh yaac heuc mv nangc longx. Yie Monday yie mingh tuix longx, nzuonx daaih yie naaiv tengx ninh nzengc naaiv, gu'nyuoz yie nyei jauv mv baac yie daaih mv haih tengx yaac daaih. A'hnoi daaih dangh daaih mangc dangh mingh, ih hnoi daaih naaiv hnangv yie daaih mv haih tengx ninh. Ndau wuov mv baac yie laengz zingh gorx ninh se ndau wuov nyei gorx mv yiem mv baac ninh yaac maaih maengc, ninh se maaih fu'jueiv ziangh horngh. A'jouh mbuo i hmuangv gengh ziangh horngh haic, a'jouh mbuo gengh se ninh yaac maaih fu'jueiv hnangv ninh, maaih fu'jueiv liuc leiz bun ninh. Yie yaac haiz a'hneiv bun ninh, yaac haiz hnyouv mun nyei. Gorngv waac zungv yaac yietc liuz yaac mv gorngv joux waac. Yie ndau wuov ih hnoi daaih gorngv ndau lorngh dauh dauh ndau wuov laengz zingh ninh yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv daaih houc ninh, dorh jienv ndau wuov zingh nyeic daaih bun ninh ziex dauh. Yiem go yiem fatv laengz zingh mbuo ziex dauh. Yie yaac laengz zingh mbuo yiem go yiem fatv nyei yietc zungv daaih ndau wuov dorh jienv mbuo zinh nyaanh, dorh jienv zingh nyeic daaih bun ninh. Yie mbuo ganh naaiv horpc zuqc tengx yaac daaih mv haih tengx mv taux. Yie yaac mv nangc longx nyei, jangc dorn yaac zuqc daaih mv haih daaih, daaih fu'jueiv yaac zuqc dauh dorn hnangv, ninh yaac daaih hngongx zuqc daaih mienh lunx mienh mv haih yietc nyungc daaih zanc naaiv gengh se kaux bangc maaih ninh nguoqv jaa mv bung nauz doic, muoz-doic yietc zungv daaih tengx ninh mbenc norm hingh. Ndau wuov laengz zingh mbuo mienh camv yiem go yiem fatv daaih, daaih yaac bun mbuo ndau wuov baengh orn nyei, nzuonx yaac bun mbuo baengh orn nyei. Ndau wuov zaangc mienv nyei, tov Tin-Hungh oc, tov mienv wuov bung oc, tov gorngv mbuo ong-taaix tov jienv mbuo daaih baengh orn nzuonx baengh orn. Yesu nyei yaac daaih maaih Yesu goux jienv baengh orn daaih baengh orn nzuonx baengh orn. Yie mbuo ndau wuov muoz-doic maaih camv nyei mv baac ih zanc maaih naaiv nduqc dauh nyaam caux sux nyaam mv daaih gorngv. Maaih i dauh nyaam hnangv. Naaiv ih zanc naaiv maaih i dauh nyaam maiv taux ninh birthday hnoi, ih hnoi yietc zungv duqv daaih naaiv. Maaih ninh birthday duqv wuic mbuo zuangx mienh camv, duqv buangh mbuo zuangx mienh camv, laengz zingh zuangx mienh camv oc. Laengz zingh yie mv haih gorngv. Yie laengz zingh oc, cing-jaa meih mbuo yietc zungv. Yie laengz zingh cing-jaa mbuo, cing-jaa yie duqv meih sieqv zoux mbuangz, yie gengh laengz zingh haic. Meih sieqv naaic gengh maaih qaqv nyei, haaix nyungc tengx yie, yie laengz zingh cing-jaa oc. Cing-jaa yie laengz zingh, yie laengz zingh taux nyei nauz mbuo mborqv dangh ngongh nyei wuov mbuo dorh la'mbie yietc zungv daaih tengx yie oc. Yie laengz zingh ninh mbuo camv jiex yie. Yaac mv haih gorngv nyungc, yie haiz nzauh nqoi nyei eix aac, bieqc hungh morz mingh yie haiz nzauh daic. Mv baac yie gorngv nzengc mbuo naaiv yie mbuo muangx tengx yie baac diuh nzung jaiv nyei hnyouv. Nyungc meih mbuo yietc zungv mbaix buoz bun dangh ninh mbuo oc. Gorngv duqv kuv waac longx haic nyei, lorz jiex daaih dangh lorz nyei muangx yienx gouv ninh baaux diuh nzung bun taux meih mbuo yietc zungv nor oc. Lorz nyei before naaic nor se dangh mbuo maaih wuov nyei cupcake lo haaix oc, meih nyei jueiv lo haaix dangh yiem ndau dien jienv liuz nzunc hnoi mv zuqc mbuo bun naaiv nyei muangx gouv ninh baaux diuh nzung daaih hoc taux ninh mbuo cuotv seix hnoi. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv mv diuh nzung haaix dauh benx yaac hiuv, yaac kungx hmuangx gorx yaac nduov maaih eix leiz. Mv diuh nzung naaiv haaix dauh maaih auv-jueiv yaac buangv hnyouv, mbuo yaac njien-youh. Maaih zinh nyaanh mbuo buangv hnyouv yaac njien-youh. Maaih fu'jueiv ziangh horngh mbuo yaac njien-youh oc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic. Tov Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo yietc zungv, yaac goux jienv dauh nziex nyei birthday ih muonz lungh ndiev, bun ninh njien-youh baengh orn nyei nauz nyei nyei naaiv yiem norm linh oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Cuotv seix naaiv yaac gengh zien dongh daaux daaih. Maaih diex maaih yungz meih daaih yiem naaiv lungh ndiev. Duqv laengz zingh yaac laengz nyei yie mbuo domh mienh. Weic zuqc gaengh jienv diex maaih zingh heng, duqv daaih hnoi mbuo lomh nzoih daaih hoc jaax. Mbenc duqv maaih lomh nzoih daaih deix maiv heuc wuonh. Dorh feix dauh baeqc suiv deix heuc wuonh lunx. Buangh daaih mbuo bauv maiv nyei buonv-sin, buangh kuv hingh nzuonx kuv soqv daaih ziux meih. Yaac hengx waangc duqv zengc jienv bun maiv baengh orn. Maengc dangh saeng longc hnangv daaih aengx nzauh hnangv koiv. Buangh jiex bun maiv yie heuc baengh orn. Ih hnoi se cuotv seix hnoi oc, bun mbuo yietc zungv daaih heuc liuz ninh, nzuonx yaac maaih fing, daaih yaac maaih tongv. Da'nyeic nyei mienh yaac se ziangh duqv maengc ndaauv hnangv wuom nor. Cuotv seix hnoi yaac gengh zien duqv taux daaih. Maaih diex maaih yungz meih daaih yiem naaiv lungh ndiev. Duqv laengz zingh yaac laengz eix yie mbuo domh mienh. Oix zuqc gaengh jienv diex maaih zingh heng, duqv daaih hnoi mbuo lomh nzoih daaih hoc jaax. Benx duqv maaih lomh nzoih daaih deix maiv heuc wuonh. Dorh hungh feix dauh baeqc suiv deix heuc wuonh lunx. Buangh daaih mbuo bauv maiv nyei buonv-sin, buangh kuv hingh nzuonx kuv soqv daaih ziux meih. Yaac hengx waangc duqv zingh jienv bun maiv baengh orn. Maengc dangh saeng longc hnangv daaih aengx nzauh hnangv koiv. Buangh jiex bun maiv yie hiuv baengh orn. Mv zeiz nduov birthday gauh baengh orn, mbuo yietc zungv nyei naaiv mienh duqv baengh orn nzengc, duqv kuh yiem nzengc. Yie yaac kuh yiem hnangv. Ok oc, meih mbuo zungv mbaix bun mbuo jienv bun taux zaih zanc oc, mbaix nzung bun bun nyei oc. Gengh kuh muangx nyei oc, ninh mbuo birthday bung gengh nangc ready oc. Ok, jiex daaih nyei muangx diuh nzung. mbuo ndau wuov lorngh lorngh oc. Ndau wuov meih zouv naaiv ninh mbuo cuotv mbuo fiev fienx ba'laqc daaih mbuo fiev daaih.